Ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana kumana naye mamuna wa ku Galileya, kumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana ndakumana naye mamuna wa ku Galile, ine ndakumana ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Amasintha Yawe wa ku Galileya, ndakumana ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer, lero pa 13 October 2023, subtopic dzina latsopano ndi mayendedwe atsopano. Mwana Mulungu, Genesis chapter number 32, tikuwerenga verse number 22. Mawu otsogolera Baibulo ikunena kuti Yakobo alimbana ndi ngelo nalandira dzina latsopano. Topic tikunena kuti dzina latsopano, mayendedwe atsopano. Verse number 22, malemba anena kuti ndipo anauka ndipo anauka usiku womweyo, natenga akazi ake awiri ndi adzakazi ake awiri ndi ana ake aamuna 11, naoloka padoko la Yaboki, ndipo anawerenga iwo, naolotsa pa mtsinje, naziolotsa zonse anali nazo. Ndipo anatsala yekha, anatsala Yakobo ekha. Ndipo analimbana naye munthu kufikira mbandakucha. Ndipo pamene adaona kuti sadamulaka, anakhudza nsukunyu ya ntchafu yace, ndipo nsukunyu ya ntchafu yace ya Yakobo inagululuka, pakuti analimbana naye. Ndipo iye anati, ndileke ndimuke, chifukwa kuli nkucha. Ndipo Yakobo anati, sindikusiya, sindikusiya, sindidzakusiya, sindidzakuleka iwe kuti umuke ukapanda kundidalitsa ine. Ndipo iye anati kwa Yakobo, dzina lako nda? Nati iye, Yakobo. Ndipo anati, dzina lako silidzatchedwanso Yakobo, koma Israeli, chifukwa unayesana naye Mulungu ndithu, ndipo unapambana. Yakobo ndipo anafunsa iye nati, undiuze ine dzina lako. Ndipo iye anati, undifunsa dzina chifukwa, undifunsa dzina chifukwa ninji? Ndipo anamdalitsa iye pamenepo. Ndipo anatcha dzina la malowo, ndipo anatcha dzina la malo amenewo Penieli, chifukwa ndaonana ndi Mulungu nkhope ndi nkhope, ndipo wapulumuka moyo wanga. Ndipo kudamchera iye pamene adawoloka pa Penieli, ndipo iye anatsimphina ndi ntchafu yake. Chifukwa chache ana a Israeli samadya ntchafu, samadya ntsempha ya thako ili pa nsukunyu ya ntchafu kufika na lero. Chifukwa chache anakhudza nsukunyu ya ntchafu ya Yakobo pa nsempha pa thako. Haleluya! Dzina latsopano, mayendedwe atsopano. Believer, dzulo timanena kuti kukonzekera zimafunika dzinthu kukonzekera, and umachita ntchito yosililika, anthu amadabwa nawe. Tidzikonzekera na Mulungu, osamachita zinthu mwaphuma. Kukonzekera. Tikamalowa mbanja tidzikonzekera, tikamapita kunja tidzikonzekera, tikamapanga mabizinesi tidzikonzekera. Kukonzekera. Yakobo adakonzekera pofuna kukumana ndi Esau. Adatumiza zinthu. Namba 1, adatumiza abale, pitani kamuuzeni kuti kapolo wako abwera Yakobo. Kenako adali ndi mphatso zokhoza kutonthozera mtima waukali, adali ndi mphatso zopepesera. Ku dziko kuno alipo ena adayambana nafe, sitimalankhulana, mkati mwawo muli nkhwidzi, mkati mwawo muli nkhondo. Mwana Mulungu, pafunika chopepesera, chopepesera. Tidosana Mulungu kamphatso, mphatso simachepa, akangolandira mtima umatsika, akangolandira mtima umakhala, amayamba nsolankhulana. Mupepesane. Kukonzekera. Gawo lachitatu, adapemphera, adalemekeza Mulungu, adamkumbutsa Yawe, paja mudanena sindikuphedwa ine, paja mudanena ananga dzachuluka, paja mudanena. Mulungu kwanirisani chimenechi, Mulungu chitani chimenechi. Kukonzekera. Ena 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 mukufuna china chake chichitike, koma simmakonzekera. Pemphero simmapemphera, kusala kudya ayi, mphatso ayi, mangokhala basi. Munthu amene samakonzekera zimatanthauza kuti zimenezonso alibe nazo ntchito, ndipo amalengeza kuti kaya ziyenda kasiziyenda sindikusamala. Mudzikonzekera, believer, dzikonzekera. Konzekerani pa zinthu zimene mufuna panga. Muli msonkhano, mukonzekere msonkhano, anthu adzagona pati, anthu adzadya chani? Msonkhano. Muli ndi ukwati, konzekerani, holo yako ili kuti, holo ndi iti? Dzovala zawo, anthu adzadya chani, nanga dzakumwa ncha? Kukonzekera, kukonzekera, umachita ntchito yosililika. Believer, tilowe pakatundu amene Mulungu alisenzesa lero. Dzina latsopano, mayendedwe atsopano. Haleluya! Amayenda ndi Yesu amaoneka, amayenda ndi Yesu amaoneka, amayenda ndi Yesu amaoneka, amaoneka maendedwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Believer, Yakobo afika padoko. Baibulo nakuti pa Yaboki adaolotsa zake zonse, adarenga mkazi ake onse awiri, adzakazi ake onse awiri, ana ake aamuna 11 ndi china chilichonse, mbuzi zake zonse, nkhosa zake zonse, adazolosera tsidya lina. Baibulo nakuti adasalako ekha ekha, ekha ekha. Ndimafuna ndilize khwerere apa. Mwana Mulungu, tiyeni zathu tidziwolotsere tsidya lina, kuti ndopemphera ambiri adangoloka iwowo, zinthu zawo adazisiya tsidya ilo. Ndili ndi funso, kodi zinthu zanu mudazolosa side ya Jesus? Chuma chanu mudachiolosa side ya Jesus? Mbuzi zanu mudaziolosa? Kodi zili mbali ya Yesu? Kureko enawa, enawa amapemphera okha, nawo sapemphera, litsidya lija. Enawa, enawa, enawa ni mabeliever okha, koma ziweto zawo zosapemphera. Ambiri ndikunena pano, mbuzi zawo amazilamula ndi Satana, zili tsidya ilo. Mkulu wa mpingo, koma mbuzi zace sizidawoloke. Mukudziwa kuti anthu kudziko kuno ali ndi zoweta koma samadya zoweta zimene amazilamula ndi asing'anga. Adamuza kuna kuti usadzerekeze kupha olo kudya pa Krismasi, olo kupanga ndiwo ayi. Ukadzangotapanga zimenezo, udzapenga misala. Ali nazo inde, koma zili tsidya lija. Alipo ena kudziko kuno, mudzapeza ziweto zambirimbiri, muyang'aneni dzithalauzazo, dzimakabudula, dzadzigamba dzigamba, patapata, zokhala ndi mapinifolo pansi. Believer, samadabwi, adoloka ekhaekha, mbuzi zace zili tsidya ilo, zili tsidya olo, sangatumikire nazo Mulungu mbuzizo. Ngwandalama inde, koma olo sangasonke kutchalichi. Why? Chuma chake chili tsidya ilo. Ekha adabwera kutchalichi, koma chumacho chili kwawo, amadzilamula ndi jabu. Ino simmadabwa anthu ena ngowumira kwambiri, owumira, opanda chifundo. Ali ndalama koma sangatenge ndalamazo kuthandiza ku ntchito ya Mulungu, ngowumira kwambiri. Believer, samadabwe, adaoloka ekha, zinthuzi adazisiya tsidya lija. Ambiri adaoloka okha, nkhuku zawo zili tsidya lija. Adaoloka okha, malandi awo ali tsidya lija. Adaoloka okha, chuma chawo chili m'manja mwa devil. Zotsatira zake, zotsatira zake, ali nazo inde, koma amaonekabe okulukutika. Why? Sizidaoloke zawo. Ndilizekhwerere dziwo lonse onga Yakobo adaolosa akazi ake, adaolosa adzakazi ake, adaolosa chuma chake, adaolosa ana ake, adaolosa china chilichonse, iye kutsala ekha ekha. Believer, olotsa mkazi wako, udamolotsa tsidya ya Yesuyi? Amayi, mamuna wanu munamuolotsa tsidya la Yesuyi, kapena mwansiya mbalija? Nkhuku zanu mudaziolosa tsidya la Yesuyi, kapena mwazisiya tsidya lija? Ndimati ndifunse inu, ana anu mudaolosa tsidya lino, kapena mwasiya tsidya lija? Lizephelele dzolose zako. Believer, olosa zinthu zako zonse zikhale side ya Yesu. Olosa zinthu zako zonse azilamulire ndi Yesu. Olosa zinthu zako, and ukamadzolosa zonsezo makhala pa mtendere. Kuteko ena kusakhazikika ku mitima yawo ili kumene kuli mbuzi zawo tsidya ilo. Amapitabe kwa dziwanda nkumadzipembedzera, mbuzi zanga zisafe, kumagwadira mafano. Believer, kudziko kuno anthu amachimwa nazo mbuzizi, nkhuku zikuchimwa nazo mpaka na kwa sing'anga. Zikhapa zibereke ziwiri ziwiri, zitatu zitatu, zikakhala tsidya lija zimazunza kwambiri mbuzi. Ng'ombe, ng'ombe titatu teniteniti, koma kuswa nazo mtendere, tili tsidya ilo, akuzunzika nato. Ng'ombe zanga, ng'ombe zanga zadusa chaka sisidaswane, ng'ombe zanga banja. Ndipita kwa sing'anga achimwala, asing'anga achimtengo, achising'anga maudzu, asing'anga madzi, kuti mwina mwache achulukise zinthuzi. Ziolose kwa Yesu, zibalane. Zolose kwa Yesu, ziswane. Zolose tsidya lino, zitetezedwe. Zolose kwa Yesu, khale pa mtendere. Mpase Yesu zinthu zako, sudzavurika. Believer, adzadzitetezera, adzadzisamalira. Baibulo inakuti Yakobo adaolosa zake zonse. Olosa ndi malemba nakuti adakumana ni munthu atatsala yekhayekha, ndikudali kulimbana, adamgwira bwanja kuti ndidalise. Believer, atatsala ekha adakumana Mulungu maso ndi maso, papapa. Ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Papapa, papapa, Yakobo ndi Mulungu. Papapa, awiriwiri, Yakobo ndi Mulungu. Malemba anena kuti kudali kulimbana. Ndileke, ati sindikuleka. Ndileke, ati sindikusiya. Tandisiya, kuli kucha, kunja kwacha. Ndileke, ndileke iwe, ndileke iwe. Yakobo achitakakamira kuti aa, pano palibe kulekana, sindikusiya mpaka notandidalitsa. Kunja kucha mbe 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 mbe. Yakobo ulimbana Mulungu. Yakobo adakakamira pa Yawe ndi akumfunsa, "Dzina lako nda iwe? Dzina lako nda?" Ati, "Ndine Yakobo." Ati, "Okay, kuyambira pano pasudzatchedwanso Yakobo, udzitchedwa Israeli." Believer, dzina ya Israeli lachoka pamenepa. Yakobo adalimbana ndi Mulungu, adalimbana, adakakamira, sadamuleke, adakakamira, sadagona, adakakamira, sakucheza, adakakamira. Mulungu akumfunsa kuti, "Dzinako nda?" Ati, "Yakobo." "Kuyambira pano sudzatchedwanso Yakobo, uzitchedwa Israeli, uzitchedwa Israeli." Believer, dzina la sintha. Topic yathu lero, dzina latsopano, dzina latsopano, mayendedwe atsopano. Dzina latsopano, mayendedwe atsopano. Yakobo asinthidwa dzina, Yakobo apasidwa dzina latsopano. Yakobo, Jehova ndalisa ndi dzina. Yakobo dzina lake lasintha, apasidwa dzina latsopano. Adayiyang'ana dzinayi, dzina iyi Esau akuidziwa movuta kwambiri, dzina iyi Labani akuidziwa movuta kwambiri. Tinsinthe, tinsinthe. Believer, kudziko kuno kuli mayina, ukakumana naye amakusintha dzina, amakusintha dzina. Believer, tidali ndi mayina ife tisadakumane ndi Yesu. Anthu ankatipasa mayina. Ena adali dziredzerere, mayina. Ena adali zigandanga, mayina. Ena mwatchuka ndi mayina adzinyama, ena anu mayina adzinyama. Ena mumatchedwa mikango, inu mikango. Ena adali afisi. Ende anthu amakupasa dzina according ndi ntchito zimene ukuchita. Ena adali mbiya ng'ambi. Mayina, mayina, mayina amene dziko imapereka according ndi machitidwe ako. Ena adapasidwa mayina onga nkhuku. Bwanja ati amwene ndi tambala mkulu, tambala weniweni. Ende mukamfufudza tambalayo amatani? Tambala mangothamangisa basi, alibe ulemu, mpaka anathamangisa thane naye. Kudziko kuno kuli ena mzimu atambalatambala, safunsira koma kumangogwiririra chinzimu cha tambala, chinzimu cha nkhukunkhuku. Banja linayo koma amangogwira aliyense, amangogona ndi aliyense. Ukakumana naye amakusintha, amakusintha dzina. Ukakumana naye amakuchosa kuchakale chako. Ukakumana naye, believer, amachita chatsopano pamoyo, amakuchosa pa mbiya ng'ambi, amakuchosa pa chinzimu chakuba. Ena, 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 ena dapasa mayina onga chani? Onga miphamba, mbalame zobana piye, Ati ndi chimbalame amwene, chimangokwatula mbava. Dzina latsopano, dzina latsopano, dzina latsopano. Believer, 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 tidzisamaso kwambiri ni mayinawa. Nthawi ni malankhula pano, mayinawa, mayinawa, mayinawa ali mmatanthauzo mayinawa. Dzina lanu nda? Dzina lanu ndani? Ndiyamika Ambuye kuti ambiri mayina mudasintha. Tadzina mene ndiyisinthe ichi, ikunditanisa matsoka. Ndiyamika kuti mudasintha. Koma pali kusintha kwa machitidwe ankari, kusintha kwa dzina according ndi mene wakumana nayeyo. Amakusintha dzina ndi Yesu, amakuchosa mu chikhalidwe chakale. Ena mayinawo mchilekaleka akazi, ukakumana ndi Yesu amakusintha pa dzina ya chilekaleka akazi, umakhala mdzina latsopano. Ena dzina lawo adatchedwa kuti ngandewu, dzibagera, dzigogodo, adibiri akubweratu dzigogodo, nyakuti asambane ndi aliyense, iye ndi dzigogodo. Ukakumana naye amakupasa dzina latsopano. Yakobo si Yakobo koma Israeli. Israeli, oh haleluya! Dzina lake lasintha, dzina lake lasintha, salinso lakale. Dzina lake lasintha, ampasa dzina lina yawe. Dzina lake lasintha, sijanso yongotukwanidwa. Ah, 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 ah. Ena mayinawo ndi chilandira alendo. Mzimayitu ati bwanja ndi chilandira alendo, ena bwanja tandi chitsime thamanda, bwanja ti mayi thamanda, mayina ena mayi thamanda, aliyense amagwerako mayi thamanda, mayi thamanda, mayi thamanda. Ambuye tithandize kwambiri. Believer, tiupembedza Mulungu amene amasintha dzina, tiupembedza Mulungu amene amakuchosa kuchakale chako, tikupembedza Mulungu amene amasintha mbiri yako, tikupembedza Mulungu amene amasintha makhalidwe oyipa amene tidakula nawo, tikupembedza Yawe amene amasintha pamoyo, tikupembedza Yawe amene adasintha, adamsintha Petro. Adati bwa kuyamba pano uzitchedwa Kefa. Anali Kefa kuntcha Petro, ndekuti thanthwe. Mwayikumbukira paja adali Simoni. Good, dzina iyi adachita kumpasa ndi Khristu. Haleluya! Kuyambira pano uzitchedwa Petro sopano. Haleluya! Ndipo ndidzakhazikapo mpingo wanga pa iwe. Tili modzi na Mulungu. Achina Paulo adasinthidwanso, adasinthidwa. Achina Zakeyo adasinthidwanso, kumbava okhomesa misonkho napasana mayina atsopano. And dzimatheka zimene ukakumana naye mamuna wa ku Galileya, mamuna osintha mbiri, mamuna osintha mayina, mamuna okuchosa muchakale chako, mamuna ofufura mbiri yako yakale, mamuna amene amachita koposa nawo. Believer, ramvera, amasintha dzina. Ndikunena ndi ambiri adzitumika ambiri lero akulalikirawa, mukadaona asadakumane ndi Yesu mukadathawa, simukadasirirayi, simukadasirirayi, simukadasirira. Koma ali muchimenechi lero adakumana ni mamuna msintha dzina, msintha dzina. Israeli, Israeli, Israeli. Yakobo yasinthidwa dzina kuyambira pano Israeli. Malemba anena kuti atampasa dzina latsopano, nayenso akufunsa kuti inu dzina anu ndani? Mulungu ati, "Ah, akulu mufunsa dzina langa bwa? Ufuna kuti naye dzina langa? Ndakudalisa, ndakudalisa, tatiyo pita." Haleluya! Akuti ntchafu ya Yakobo inata inagululuka. Kudali kulimbana, believer, kulimbana, kudali kukakamira ntchafu mpaka nakugululuka. Akuti atapasidwa dzina latsopano, kuti acha mayendedwe a Yakobo adasintha, adayamba kuyenda motsimphina, sadali kuyenda ngati kale. Ntchafu yagululuka, akumana naye mamuna ku Galileya. Choyamba ansintha dzina, chachiwiri asintha mayendedwe, asintha mayendedwe, akuyenda motsimphina, akuyenda motsimphina. Yakobo adadabwa naye mkazi wake Rakele kumuyang'ana kutsimphina, Leya kumuyang'ana Yakobo kutsimphina, Arubeni kuyang'ana dadi wawo dadi akutsimphina. Sakuyenda ngati kale koma kuyenda motsimphina. Akumana naye mamuna oposa amuna onse, amakusintha mayendedwe ako. Believer, adadabwa, adadabwa, adadabwa. Mudziwa, ukakumana ndi Yesu, amene amamba kudabwa ndi mkazi wako, chifukwa amakuona mayendedwe. Timayenda motsimphina, osati ngati kale. Haleluya! Motsimphina, motsimphina. Adadabwa lakelo, "Darling, darling, mayendedwe ndikudabwa bwanja ti dzina langa kuyambira lero Israeli." Mayendedwe wananga tindakumana naye mamuna osintha mayendedwe. Haleluya, haleluya! Adzidabwa aneba, amayi awo amene akuyendera lero akuyenda kusiyana ndi kale lawo. Nyamata uyu mmene akuyendera lero akuyenda kusiyana ndi kale. Idzi zimachitika kukumana naye mamuna aku Galileya, and amene iye amakupasa dzina latsopano, mayendedwe atsopano. Zikumandidabwisa, tingopemphera ti ndi born again, koma mayendedwe ake chimodzimodzi ndi kale lake. Zimadabwisa zina zati amayi awo adabona, koma mayendedwe yawo chimodzimodzi mwakale, and amuna awo akudabwa, palibe chimene chikusintha. Mayendedwe, malankhulidwe, mavalidwe, chilichonse chili mwamujabwe mwadzana. Kodi mwakumana nayedi? Zimadabwisa kwambiri. Machitidwe awo sakusintha, mayendedwe awo sakusintha. Believer, Yesu timpembedzayi amasintha dzina, amasinthanso mayendedwe. Dziko idabwe, dziko idabwe akuoneni mukutsimphina. Believer, dziko idabwe akuoneni mukutsimphina. Pauseka, dziko idabwe akuoneni mukutsimphina. Muyende mwatsopano. Adabwe nanu anebanu, adabwe nanu amunanu, adabwe amunanu, "Akazanga, akazanga, mwandidabwitsa, mayendedwe anu ngatsopano, mukutsimphina." Chizindikiro chotakumana Mulungu, kutsimphina mayendedwe, kutsimphina mayendedwe. Makumana naye. Haleluya! Ndimati ndilize khwerere. Olotsani zanuzo, zolotsereni kwa Yawe. And mukakumana naye, nkakamireni Mulungu, nkakamireni mpaka nasinthe. Mugwiritsitse, mukangane naye, munkakamire. Usamamgwira Yesu mwawedewede, uzimgwirizisa kumgwira. Usamamgwira lero, mawa kumulekerera, kumgwira 2 hours, kenako ola ina Kumkakamira, kumkakamira, kusunga bechiyero, kumkakamira. Supanga phada. Anzako akamapanga magule pa dziko pano, akamapanga phada nyasi za pa dziko pano, iwe ukhalebe pa Yesu, nkakamirabe Yesu. Believer, tamvera, amakusintha dzina. Nkakamirebe, nkakamirebe mpaka na mayendedwe yako adzasintha. Padzadzata mbwali makakamiridwe ku dziko langa, sankakamira zenizeni. Chikhristu cha 2 weeks, wiki yachitatuyi asinthanso, bwera chibandubandu. Maulemu mmabanjamo, kaulemu ka 1 week fati kudali marriage seminar, kungudusa zimenezo maulemu osaja atha. Takakamirani kuyenda muchiphunzitso, takakamirani ngati believer, kakamirani pakuchita mawu, kakamirani pomukweza Yawe, kakamirani asinthe dzina, muyendenso matsopano. Anthu adzidabwa, "Kodi mayi amene aja ndi omwewa? Kodi bambo aja ndi omwewa?" Kukuona ukutsimphina, ukutsimphina, takumana ndi Yesu. Zakale zonse sukuzichitanso. Mayendedwe ako akale si amene ajanso, othamangathamanga, mayendedwe achikale. Ah, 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 ah. Anthu adabwe aone tikutsimphina mayendedwe. Dziko idabwe aone tikutsimphina, and ndi chizindikiro kuti takumana naye mamuna wa amuna, msintha dzina ndi mayendedwe. Mwana Mulungu, tisiyane pamenepa, tisiyane pamenepa kufikira na sabata ya mawa. Ndikupita kuona lina la munda kunchalo, mmodzi mwa Nyamithambo, makamaka pa Jombo. Amene mukupadziwa pa Jombo, Nchalo nonse inu amene muli kumgabumgabumu, kumchikwawa bomamo, kandi ku East Bank ku, tabwerani tilemekeze Mulungu limodzi pa Jombopa, mmodzi mwa Nyamithambo. Tili pamenepo 3 days kuyambira lero mpaka na Sunday. Fire, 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 fire! Mipingo yoposa 42 tikakumana malo amodzi, ochokera mu Nchalo Island, ochokera mu Nchalo Upland, onse pamodzi, mipingo yokwanira 40 chakuti, kulemekeza Mulungu, kutamanda Mulungu. Kodi mulipo ena pa intaneti? Bwerani tidzaonane phaphapha, maso ndi maso, kuli minofu, tikadalisike limodzi. Ma intercessor, pindanibe ndi mawondo kuti Yawe adzilemekeze mu weekend imeneyi. Tiyipangise party bwa, kuti kumwamba kukhale chiphwando chifukwa cha moyo umodzi umene kubwerera kwa Ambuye. Tamverani, mayendedwe atsopano and dzina latsopano. Atate, tithandizeni tiyende mwatsopano komanso dzina latsopano. Mdaliseni mwana wanu uyu, akakamire pa inu, aolose zace mu dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.